Sesaat lagi Anda saksikan Sahur Lebih Seger yang dipersembahkan oleh Ya kan sekarang giliran ronda daripada buang waktu bengong, mendingan ngisi TTS nih, bantuin gua. Lagian lu beli tetes yang masih kosong gitu. Lah, emang TTS di mana-mana kalau beli baru mah kosong, kita yang ngisi. Ih, capek-capekin, mendingan beli yang udah diisi jadi nggak capek-capek. Mana ada lu beli TTS udah diisi. Gue juga punya, coba lihat TTS itu. Nih. Tuh, kenapa TTS gambarnya selalu cewek, ya kan? Iya. Jadi gue cewek, lu gambarnya cewek juga. Kenapa? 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 Karena cewek hatinya emang penuh dengan teka-teki. Ya. Bener juga sih. Coba lu ada apa tuh yang belum dijawab? Ini nih ada soal nih. 6 kotak. Ya, Bagian belakang gigi dinamakan. bagian belakang gigi gusi 4 kotak. Iya. Geraham Geraham, kebanyakan. bagian belakang gigi Oh, gue tahu. apaan? Drummer. Kok drummer? Ya kan belakang gigi kan kalau depan vokalis, belakang kan drummer. Drummer nih. Emang gigi band maksudnya? Iya. Drummer, oh iya. Tuh, Wah, pas bener. nih 6. Nih gue juga ada nih 6 kotak nih. Apa tuh? Dijauhin masih sayang, dideketin udah jadi pacar orang. Wah, apaan tuh ya? Dijauhin masih sayang, dideketin udah jadi pacar orang. Apa jawabannya? Mantan. Wih, mantan bener. Bener juga. kan? Tuh, Iya. mantan dijauhin udah jadi pacar. Ada lagi gak? Nih ada soal yang susah nih, dari tadi gue pikirin gak nemu-nemu. Wah, mau gue kejawab pasti. Istilah anak jaksel untuk orang yang sering bikin video. Istilah anak vlogger, Enggak, ini cuma 5. YouTuber. Apaan anak jaksel yang bikin video? Depannya W nih. Depannya we. Oh, Apaan? which is. Ya kan Ria Wicis. Oh iya. Suka bikin video Ria Wicis ini. Nah ini nih. 7 kotak. Ah, Perbuatan sia-sia yang berakhir dengan sakit hati lagi. 7 kotak. ada huruf bantuannya nggak? B depannya. Depannya B, perbuatan Sia sia-sia yang berakhir sakit hati lagi. Apa tuh? Ah, balikan. Wah. Benar. Iya. Oh, salah beli gua. Gua pikir TTS teka-teki silang, taunya teka-teki salah. Maling. Akhirnya nangkep. Mau kemana lu? Nah, Diam. dan perkirakan Anda sudah tertepung. Tertepung mau digoreng. Terkepung. Tangkap maling. Siapa lu? Hah? Maling kan? Maling nih pakai hitam-hitam nih pakai. Aduh, mana nggak pakai daleman lagi nih. Ayo, Bapak nggak tahu siapa saya? Kamu siapa? Masih belum tahu? Belum. Begini. Masih ada topeng kali ini Nggak ada. Ini udah saya yang terakhir, Pak. Marcel. Saya, Pak. Gua pikir lu maling, ngapain lu datang-datang pakai piyama begini? Saya baru bangun, Pak. Baru bangun. Saya baru bangun, Pak. Orang bangun mah di mana-mana dari tempat tidur. Lu ngapa jalan ke minimarket dah? Lah, namanya saya kan ngelindur, Pak. Ini saya pakai begini. Tadinya nyanyi saya, Pak. Kok nyanyi? Piyama. Piyama, mari main. Piyama. Mari main. Piyama. Kalau yang lagu itu bukan piyama. Jadi apa? Piagam. Mari main piagam. Piagam. Salah apa dikit ya? Masa piagam? Emangnya? Pialang. Mari main pialang. Aduh. Ada Ya. Lucu-lucu banget nih jam 4 pagi. Lu kok bisa tidur sambil bisa jalan? tidur? Emang lu mimpi apa? Saya ini Pak, saya lagi mimpi warna-warna set. Saking banyak warna pilihannya jadi saya ngelindur kemana-mana Pak. Walah. Dia emang gini nih kalau tidur suka sampai jalan-jalan. Terakhir gue temuin di pada larang.
Iya. Berarti Yang lu mimpiin catnya mereknya Nippon Paint bukan? Nippon Paint sih, Pak. Nah, emang gak heran kalau cat Nippon Paint ini kebawa mimpi Sel. Karena emang warnanya mantep. Ya. Terus banyak pilihannya. Tapi biar lu gak stres sampai tidur sambil jalan, mending lu ikutin tren warna Ramadan 2022 dari Nippon Paint. Jadi ada banyak warna nih. Ada warna kuning mentari, biru samudra, hijau telur asin, hijau bolu pandan, dan yang paling beken warna hijau klepon. Nih contohnya kayak di layar ini. Yang kayak di layar ini apa ya? Iya. Keren kan? Nah, Sel, gue kasih Iya, Pak. tau ya. Ini adalah 5 warna tropikal dari Nippon Paint. Betul. Ini bikin hidup lu lebih semangat dan ceria, Sel. Warnanya tuh ngasih semangat dan optimis untuk menjalani Ramadan yang lebih baik lagi di tahun ini. Betul. Dan kalau lu masih bingung untuk kombinasiin warna, langsung aja lu konsultasiin deh ya sama colorist Nippon Paint nih, colorist skin service aja ya. Nanti akan dibantu untuk visualisasikan dan dipilihkan warna kombinasi yang paling bagus buat dinding rumah lu. Atau lu tinggal cek aja deh di IG-nya @colorskim.id. Mantep kan? Mantep banget, Pak. Iya. Ya ampun, Pak Dika, Pak Denny. Iya. Makasih banget buat sarannya. Tapi ini tuh cat Nippon Paint itu yang antivirus sama anti kuman itu kan ya? Iya benar, itu lu pinter tuh. Wih. Ini tuh namanya Nippon Spotless Wih. Plus. Jadi cat interior dengan teknologi silver iron. Bisa membunuh kuman dan virus juga. Jadi plus anti noda juga, tidak berbau dan aman buat keluarga. Yang ini nih, Sel. Oh, yang ini, Pak ya? Pokoknya nggak bakal nyesel beli Nippon Paint. Dijamin garansi produk dan warna 100% akurat dan juga konsisten. Wah. Ya, jadi ini langkah awal sambil lu cari calon istri. Wah, benar juga Pak Dika nih Pak. Benar. Kebetulan emang saya kan belum punya keluarga. Ya. Tapi saya udah mulai bikin rumah saya itu jadi nyaman. Betul. Aman, keren. Dan tetap pakai Nippon Paint. Ini mohon maaf nanya lagi nih. Ya. Kalau nanti saya punya anak nih, misalkan. Banyak warna lain kan ya buat cat kamar saya. Kayak warna kayak hitam masa lalu gitu. Waduh. Atau mungkin merah nilai rapot gitu Pak. Sekalian aja biru jinjit. Ada. Lagian Marcel, lu mah aneh-aneh aja Sel. Tapi gue yakin Sel, Nippon Paint tuh ada semuanya ya. Karena Nippon Paint itu punya lebih dari 10.000 pilihan warna. Dan produknya tersedia di lebih dari 6.000 toko di Indonesia. Makanya Sel, kalau mau nanya-nanya langsung aja lu chat di WA care-nya Nippon Paint 0811 1283 028. Udah kan, gak stres lagi kan lo. Sekarang kita mending bikin tetangga-tetangga semua yang udah ikutan quiz di Instagram Nippon Paint makin happy dan gak stres lagi dengan bagi-bagi duit. Siapa yang mau duit? Ada koin. Seperti biasa. Hijau klepon. Hijau klepon, Pak. Ada hadiah 3 juta buat yang bisa berhasil nelpon ke nomor di sini. Tapi jawab dulu passwordnya. Kalau misalnya kita angkat teleponnya, kita akan bilang hebatnya Nippon Paint. Kalian jawab. Jadikan harapan Ramadan lebih berwarna. Yes. Oke. Nelpon yang pertama, mari ditunggu. Hebatnya Nippon Paint. Jadikan harapan Jadikan harapan Ramadan lebih berwarna. Oke, jadikan harapan Ramadan lebih berwarna. Warna apa? Bukan itu pertanyaan. Itu kan jawaban doang. Iya, iya, iya. Kamu siapa? Dengan di mana? Neti di Medan. Neti di Medan. Oke, siap untuk hadiah 3 juta rupiah? Siap. Pertanyaannya Sel, kasih Sel. Teknologi apa yang digunakan Nippon Paint Spotless Plus yang bisa membunuh kuman dan juga virus? A. Teknologi silver iron. B. Teknologi abu-abu. Abu-abu kelabu. Abu-abu Silver kelabu. iron. Apa? Mana? A. Teknologi silver iron. Selamat 3 juta rupiah. Dari Nippon Paint. Dipotong aja. Oke. Oke, penelpon berikutnya. 3 juta Sikat. kirim ke Medan tadi ya. Langsung. Hebatnya Nippon Paint. Jadikan harapan Ramadan lebih berwarna.
Halo. Password. Hebatnya Nippon Paint. Bu Neti. Jadikan harapan Ramadan lebih berwarna. Oke. Bu Neti yang tadi. tadi ya? Yang udah dapat 3 juta. Dengan siapa ini? Berikutnya. Juvaliana di Pamulang. Valiana di Pamulang, tetangganya Narji. Bu Neti sehat, Bu. Iya. Oh enggak ya? Ibu Ana, ngapain jam segini di Pamulang, Bu? Emang rumahnya? Emang rumahnya. Oke, pertanyaannya buat Ibu. Sayur-sayur apa yang paling dingin? Sayur apa, Pak Dika? A. Kembang kol. Oh. B. Apa ya? Ya, pikir sayur apa ya? Ini kayaknya kreatif belum dapat yang lucu lagi. Iya. Apa? Jawabannya A. Kembang kol. Oh. Selamat, kamu mendapatkan 3 juta rupiah. Dipotong pajak dan hadiah dipersembahkan dari Nippon Paint. Nah, buat yang belum ditelepon atau yang belum kesempatan nelpon, langsung aja kalian ikuti kuisnya di Instagram Nippon Paint @NipponPaintIndo. Nah, pemirsa di rumah juga udah tahu juga dong. Kalau mau ngechat, yuk pakai tren warna Ramadan 2022 dari Nippon Paint. Karena hebatnya Nippon Paint, jadikan harapan Ramadan lebih berwarna. Terima kasih, baru saja Anda saksikan Sahur Lebih Seger yang dipersembahkan oleh